Ada yang mungkin ingin bertanya ataupun memberikan sedikit sharing, tidak hanya pertanyaan ya. Ya, silakan. Pendeta Age, boleh. Bujur, terima kasih, kam turang kami, kekelengen kami, bage pe man abang. Apresiasi si luar biasa kap kami arah kai si enggo isehkenndu ndai man banta kerina. Sitik kal mungkin lit masuken si mehuli bas kam nari, si tentu memang si man jagan belakangen enda adalah siidah kami justru ego sektoral yang paling berkembang bagi sektorku, bagi kira-kira runggunku begitu. Seh maka tentu adi ndai sekalenda kita iajuk guna tahun enda dewasa i bas ngaloken perbedaan, si saja lebe enggo banci jadi sada persoalan akap kami. Ape ka kari, kita pe siupayaken gelah tahun enda nenta alu mengedepanken Jitro system, enda pe akap kami sangat mendukung kal guna banci lebih memahami kerna keberadaan perpulungenta. Ape ka kari umpamana setiap pertua diaken, ketika mencoba kita untuk mewujudkan Jitro system itu dalam prosesnya, ya, setiap tahun ada perubahan, seh maka pertua diaken pe enggo lebih tandaina bage. Jadi, e kam dalanta gelah banci jemba terjalin hubungan si mehuli sada ras si deban. Adi nindu ndai, umpamana dalam Paskah atau dalam kegiatan-kegiatan tertentu, bisa membuat semacam festival atau pertandingan antar sektor umpamana. Tentu jiwana gelah uga maka banci terjalin kebersamaan bage. Labo ngatakenca ini yang sektor yang paling hebat begitu. Je pe si ateku ngatakenca perlu kang kita metenget dalam rangka si enda. Mungkin sitik masukan bas kam nari, Bang, kerna keberadaan enda i tengah-tengah gerejanta. Bujur. Bujur, terima kasih Pendeta. Boleh kita kasih tepuk tangan? Oke, kita masih tampung dulu ya. Silakan jika ada yang ingin bertanya atau memberikan masukan lagi. Oke, di sebelah kiri. Shalom, Pendeta. Gelarku Diaken Valentina Purba. Kami dari GBKP Jampin, yang terkecil mungkin, tapi kami besar. Pertanyaanku bagenda, Pendeta. Tadi katanya mengatasi perbedaannya. Satu, pastinya kita satu di dalam Tuhan Yesus Kristus. Tapi terkadang ada aturan. Ada aturan-aturan ini. Satu, kadang kita bahasa kalau SMR kita, satu gereja si ada, katanya. Peraturenna. Adina bas peraturan buku peraturan, peraturan gereja, bagenda, nina. Ada satu masalah misalnya. Gereja si ada, bage peraturenna. Gereja, peraturan GBKP, bagenda keputusenna. Ada dua. Yang ketiga adalah bagaimana kebijakan gereja di tempat itu sendiri. Aku hanya minta saran dari pendeta, bagaimana cara mengatasi hal ini kalau terjadi ada satu masalah. Apakah peraturan mana yang harus kita pegang? Bujur, Pendeta. Bujur, Bi. Oke, masih ada yang di depan. Oke, ada dua penanya, silakan. Bujur, aku Pertua Moris Tarigan di Runggun Bekasi. Bagenda, Pendeta. Jadi, ndai Depok pe enggo benaken kebaktian pemuda. Pe Runggun Bekasi, waktu dekat akan membuat kebaktian si peteluken, khusus kebaktian si peteluken, lenga judulna pemuda. Tapi memang arahna kari untuk lebih ke arah pemuda. Gundari, di apenna memang, asa bancina memang untuk menarik pemuda-pemuda yang selama ini tidak pernah bergereja. Enda nge latar belakangna, makana enggo idata kami, adi kebaktian pertama, kebaktian Bekasi ma dua kali kebaktian. Jadi si peteluken e rencana tambahenna, adi e silakoken, piga kalak kari pemuda banci gabung. Si jadi masalah, sebenarnya si jadi perlu menjadi patokan, patronna, enda ma kita bas ban kebaktian e liturgi si apai si pakai. Calvin kah? Atau gundari enggo lit bagi campuran ma bage, lit bagi versi karismatik ban. Jadi, kai nge patokenna? Adi bagi kami, bagi Katolik, ia si biasa lit, si karismatik lit. Adi kuidah bas gereja, kai, Korea pe Yonggi Cho, lit si bagi tradisional, lit si pemuda, lit si karismatik, enggo piga-piga untuk menjangkau yang jemaat-jemaat enda si la banci ijangkau. Adi idah kami tahun 2025, jumlah kehadiranta secara moderamen sekitar 25% me bage. Jadi, uga carana kita, gelah kita ibereken koridor, apai si ikutken. Ula kita salah, idah kami Jakarta Pusat, idah kami Rawamangun, beda-beda kerina. Jadi enda mungkin perlu untuk kami, untuk kita lah, labo bak kami saja, untuk kita kerina, siapa yang harus siusulkan. Bujur, Pendeta. Bujur, terima kasih, Pertua. Selanjutnya Pendeta Sahabat Perangin, silakan. Ya, bujur. Kami Pendeta Sahabat Perangin-angin, ngelai gundari i Runggun Pondok Gede, Klasis Jakarta, Kalimantan. Pertama lebe bujur man Sekum Moderamen si enggo mereken arahan lah ya, masukan-masukan man banta i bas sasaran program 2025. Jadi, lit nde piga-piga model si sehkenndu. Jadi adi model promosi, enggo nde kuakap labo mesera ngantusisa me bage, ntah erban seragam kita, uga gelarna tulisen-tulisen si memang mengajak orang untuk mencintai perdamaian, ula gelarna perbedaan jadi persoalan. Lit nde model materi. Jadi mungkin model materi enda, ntah enggo lit misalna sikapken moderamen, si banci gelarna pake kami bas runggun. Kuakap enda kari tah banci jadi masuken man bandu. Sebab bas runggun-runggun yakin aku program materi e nge kuakap si enggo rata-rata sisiapken. Promosi ndai kuakap tinggal gua kita menindaklanjutisa, tapi materi ndai, bagi pernah kam baru ngaikuti, sikuti si kita sanga ndai kai gelarna pelayanan si enggo di atas 15 tahun, dahndu lit je perlu skill. Katakanlah adi kita maba dame ningen dahndu la kabo gampang memperdamaiken adi lit persoalan-persoalan bage kira-kira. Jadi ntah lit materi-materi si bage si sikap bas moderamen guna banci ka iserken arah klasis ku runggun gelah banci silaksanaken bas runggun. Enda saja sitik, bujur. Bujur, terima kasih Pendeta. Kita mungkin akomodir untuk termin pertama dulu, Pendeta, supaya bisa langsung dijawab. Ada empat penanya dari Pendeta Age mengenai ego sektoral, kemudian Bibi juga tadi mengatakan bagaimana sih sebenarnya mengatasi perbedaan jika ada aturan, acuannya seperti apa. Kemudian, Pertua, Bapak Moris Tarigan dari Bekasi, untuk kebaktian pemuda, liturgi yang harus dipakai ini menjangkau jemaat, koridornya seperti apa? Dan Pendeta Sahabat juga model-model yang sudah dilakukan, apakah ada materinya, termasuk juga materi dari Pendeta sendiri seperti apa? Silakan. Ya. Lebe i bas responndu luar biasa enda informasi, si banci pesehndu bage pe banci ka kita saling melengkapi. Bas pendetanta Ginting, enda memang penting kal jiwanta, anem gia kita nggeluh bas sada runggun, nggeluh kita i bas sada sektor, jiwanta tetap jiwa sinodal. Si paling penting kal gundari idah kami sebagai moderamen. Aku pernah nge pandita runggun, i Simpang Enem aku tehndu, kami merenda sekali kerja rani tahun 2013, i bas sada pesta, terban pestaken kerja rani paksa si e, kena-kena luar biasa, terjumpai bendahara runggun aku paksa si e. Setorken nge kerina pandita, nina man bangku. Ningku man bana bagenda, aku pendeta runggun e. Ningku, piga kin akapndu bas klasis enda bagi Simpang Enem enda, pa, ningku erbapa aku man bana. Dumin paksa si kuban contohna Manuk Mulia, paksa si pendeta Oktor ia beru Surbakti je tempatken. Aku sebagai kabid koinonia ka bas klasis, akan kueteh situasina, 200.000 ngenca setorenna. Ningku, janari kak ndu adi gaji panditanta pe asenda, setoren runggunna pe 200.000. Janari kak ndu rehna kari gajina e, ning. Ka tek kam, ka adi setorken pe bagi arusna, enggo arah ku sora Dibata. Labo pagi kurang runggun enda sikuti aturen, ningku. Nindu pagi, la kurang runggun enda, ningku man bana. Bagem kepeken maksudku, meyakinken ia. Gia aku bas runggun, tapi jiwaku jiwa sinodal paksa si e. Labo kata kai, ngatakenca memang bage kin kita arusna. Enggo siban tek-tekna, nari kita si bagin kalak, ula nari si Kacang. Kerina tek-tekna ban gerejanta enda. Nah, e si patuhi, tandana kita saling menghargai. Kenca kita sada kula si kebiaren ndai pendetata Ginting tehndu. Masing-masing kita ngapuli pe sektor tenca siakap anggotan, si ngerina pe lebih ngeri. Gundari enggo cenderung gereja-gereja besar. Karena sada sektor nari cakapna perlu menapulen, e maka ia reh. Adi sektor si deban mate, mon-mon lanai reh. Di Jakarta enda banci lenga, tapi gogo ngah enggo lit terasa si e. Ertina, ego sektoral ndai si paling ancaman man banta. Mari kita berjiwa sinodal. Hal gerejanta adalah gereja sinodal. Kan kerina runggun sektor hanya mempertajam, mempermudah pelayanan, memisahkan. Maka adi lit sektor mekar labo memisahkan, adalah mengefektifkan pelayanan. Itu pemekaran. Pemekaran bukan memisahkan. Mon-mon kam jiwa si e pe mesera kap anggotanta ngalokenca. Enggo ia 50 KK bas sada sektor, latih kami sirang, neji rusur. Labo soal sirang. Lanai efektif. Gelas 50, 50 enda kam kali dua, enggo 100 ia direh kerina. Oh, piga rumahta siak 100 kalak pulung. Gelasna pe enggo repot, senekna pe enggo sedak. Sedak nikapkenca, lenga ka Mamre, lenga ka Moria. Ia, jadi ertina, jiwana harus iteh. Maka bujur man pendetanta, memahami gerejanta secara sinodal itu adalah tugasta kerina si pulung. Sidang-sidangndu pe ula nari sektoral. Kami da kam lit nge indikasi gejapken kami persoalenta gundari labo soal defisit. Persoalenta GBKP si paling besar adalah ego sektoral. Bujur kerina runggun e, ya, se-GBKP enda. Kali lipat yakin aku asa gundari setoren e. Nah, banci nam enda da kam nindu ya, sedihna kita. Si SKMS tahun si lewat aloken 30 vikaris. Tahun enda 20 ngenca ngkai. La bias. Ia aku kuamati, ke depan da kam nindu ya, enda kari kam nandangi uji publik tata gereja. Menurut aku da kam, juren lebe gerejanta nomor sada pagi ke depan perlu kal toh. Soal durung-durung pe lenga kita seragam. Memang la itulisken bas tata gereja, tapi tradisinta dua durung-durung situhuna. Durung-durung duana persenken. Kari da kam ku kebaktin kami ku sada runggun, telu ia amplop. Sada guna pembangunen, sada guna kas umum, sada kolekte umum. Dua amplop e, sada nca kolekte umum, si kolekte umum e pe 60 tading 40 setor. Bayangkenndu ya, dua amplop mis masuk ku runggun, tambah enda 60% nari. Sada amplop e 60 ka tading, tading 40. Dari telu amplop, 40% dari sada amplop, e ngenca setorken, siarapken berkualitas pendetanta, tambahi vikarista, janari buat. Iya, jadi perban kita megati bagi kata pendetanta ndai, enggo megati sektoral. Si perlu kuakap si depan. Pandita pe sitempatken ku runggun, labo ia pandita runggun situhuna. Ia pandita sinodal. Dahin ia bas sada periode, bas sada runggun. Maka jiwana, ia maba jiwa sinodal. Lit umpamana pandita pe enggo berpikir sektoral. Selama ia je gelah jaman ia 5 tahun umpamana. Banci bage. Arus ia berpikir, temanku nterem denga lenga sikap geluhna kutah. Temanku lit denga anak sekolahna, perlu ia sekolah. Banci naik, gundari bayangkenndu ya, la pernah lit naik gaji bas piga periode enda. Kenaikan tiap tahun hanya penyesuaian inflasi, 7%. Gaji pandita, terakhir Pendeta Jadiaman nai, si kuinget naikkenca gaji. Keterakep nai, naikken gaji pandita. Jadi, labo enda kai kekelengen, gelah tehndu keadaan gerejanta. Tunjangan sekum sebagai sekum moderamen, 650 runggun merananken, 3 juta 900. Jadi, bayangkenndu ya, ngeranaken GBKP, kuakap tah runggunndu jenda man panditandu pe sada runggun tah lebih asa terberendu. Iya, gelah janari maka la pernah tertambah intensif si bas struktur. Nah, kai e, idah kami labo perban la bayak GBKP enda. Perban lenga kita bersifat sinodal bage ia. Jadi, kap kami enda perlu ke depan, i bas erti uga kita banci kerina kekelengen ni Tuhan, seri pusuhta ngkelengi gerejanta. Janah amburidi, si lebo-lebo, ya, pe ketawaren, kerina e akapndu bas pusuhndu kerina. E kuakap si singetken ndai panditanta, soal jetor sistem pe bujur pandita. Kerina survei si ibuktiken bas gerejanta, aku kusungkuni telu klasis. menjalankan Yesus sistem itu lebih baik kehadiran jemaat. Jadi enda la terbantah. Menjalankan Yesus sistem, perban kai, ndai nina panditanta, jemaat depe i bas kerina perbedaan enggo sieteh. Erbage-bage pergumulan pesta ndai, la terjeng pandita. Kita kelemahenna salah sada, terlalu pendeta sentris. Kak ndu banci tangani pandita kerina persoalen. Lit waluh sektor, siwah sektor, ndoh-ndoh ka jarakta, mungkin ditangani dengan dua mata, dua tangan. Tenaga sada pandita adi ku je. Maka ada kap Yesus sistem. Kerina konflik ndai pe banci teratasi sebab sekecil-kecilnya potensi konflik sudah dapat dikenali karena kedekatan antara pelayan dengan jemaat. Tengah-tengah perdalinan pelayananta. Dari festival pe gelah ula negatif nina. Jadi memang dari awal ia singetken. Awal ia ula sanga matane. Tapi dari awal maka festival enda bukan untuk ajang gagah-gagahan. Festival adalah memeriahkan, mensukseskan, serta menjiwai, mengimplementasikan dari sasaran pelayanan kita. Maka bas beru Purba nari, pertuanta, lit aturen sada gereja bage. Enda pe da kam menimbulkan persoalan kita rusur. Contohna bagenda. Gereja enda pandita, enda kasus si kuturiken e gelah ula terulang. Pandita si tahankenna peraturen, harus dua kali momo maka banci pasu-pasu. Tapi lit sada runggun, ya, si la ndalanken si e. I bas erti contoh bagenda, Mbah Belo Selambar. Si enggo kuputusken kita terakhir. Erti da kam, Mbah Belo Selambar e minimum dua kali momo. Sebab memang gerejanta make momo enda labo gelah ieteh saja. Tapi adi lit kalak keberaten, lit waktu 2 minggu e iproses. Nah, la lit dasarna GBKP momokenca adi lenga lit perjanjian. Ban dasar momo adi lenga lit Mbah Belo Selambar. Lenga isi pe singet. Dua kali arih-arih teroh nangkah, moken kami nina. Bertanggung jawab e. Bage ia. Jadi, filosofi si enda pe da kam adi la seri pengidahta, banci kita kaco. Jenda la banci pasu-pasu, jah banci. Maka peraturen si berlaku nindu ndai man beru Purba, keputusen gerejanta. Gerejanta menganut presbiterial sinodal, si berpusat kepada keputusan bersama, bukan individu. Gerejanta la menganut ephorus. Pimpinenta la ephorus. Pimpinenta la paus. Pimpinenta gelarna moderamen, moderator, memoderasi. Jadi, kolektif kolegial. Nah, berpusat kepada keputusan persidangan me tertinggi. Si putusken sidang me si tuhu-tuhu banci jadi gelementa ras-ras. Janah keputusen si lebih luas wilayahna mengikat keputusan yang lebih sempit wilayahnya. Jadi la banci batalken sidang majelis runggun keputusen sidang majelis klasis. La banci batalken sidang majelis klasis keputusen sidang majelis sinode. Sieteh si e mekanisme berorganisasi bas gerejanta, maka lanai kari terjadi berulang bagi si kataken kekelengenta beru Purba. Jadi enggo lit kerina keputusen-keputusen lit i bas tengah-tengah gerejanta si mengikat kita bersama secara sinodal, lit mengikat kita secara klasis. Bagi kam lit keputusenndu, adi ngapuli serayan Tuhan, telu klasisna kam gabung. Berlaku man bandu telu klasisna. Tapi adi la ka bage ban Langkat, ula ka atendu morah. E keputusen bas klasisndu i jenda. Tapi adi umpamana Mbah Belo Selambar ndai, kalak Langkat ras kalak Jakarta, radu terikat kita i je. Sebab semua kita ada di dalam memutuskannya. Si e me si perlu kal tetap ras-ras kita secara konsisten. Maka pertuanta Tarigan Bekasi nari, jadi bas keputusen gerejanta, ibadah alternatif si banci imodifikasi, pertua. Dan jiwa, bagi si kataken khotbah panditanta ndai, jiwana tetap jiwa teologia. Teologia ibadah da kam lit. Allah hadir, kita memuliakan Dia. Jiwana, ya, Allah hadir, votum, kita memuliakan Dia dengan pujian, dan ketika kita bertemu dengan kemuliaan Tuhan, kita menyadari dosa, kita mengaku dosa, baru ada rekonsiliasi, pengampunan dosa, baru kita mendengar firman. E kap teologia. Kenapa kita mendengar khotbah setelah rekonsiliasi? Sebab lo terbegiken kita kata Dibata, adi lenga kita erdame. Setelah rekonsiliasi ada khotbah, dan setelah khotbah ada persembahan. Mengapa persembahan setelah khotbah, karena iman itu tumbuh dari firman dan persembahan itu buah dari iman. Setelah kita memberi persembahan, kita pulang dengan komitmen bahwa bukan hanya pendengar tapi pelaku firman. Em urutenna, kemasenna bas alternatif e banci bandu bahasa si berbeda. La perlu bagi upacara kita lalap. Mon-mon maka je kelemahenna gerejanta, terlalu upacara. Aku ikut erbahan liturgi si 52 minggu ninta gelgel bahasana, anem gia labo e bahasa bakuna, tapi jiwana adalah jiwa si teh teologiana umpamana. Ngalo-ngalo lia, lo mesti pa aku mate kal alo-alondu alu ngenen ngoge mejuah-juah man bandu kekelengen kami. Mat wari Minggu, mejuah-juah man bandu si enda denga kebaktin wari Minggu enda, nindu pe lang. Turna adi ngudat jiwana nintang si e lagi ma banci sedikit fleksibel. Juah-juah man bandu bapa nande turang teman senina, meriah kal ukurta banci kita kebaktin wari Minggu enda, enggo terohken Tuhan kita. Labo salah, ula kam biar kal naring bagi mantra tempa kapndu. Jadi bas alternatif, denna pe nindu ya, sumber ende-endenta lit bas tata gereja. Lit Kidung Ceria, Kidung Jemaat, pelengkap Kidung Jemaat, jenari lit tambahenna ende-enden si iputusken i bas runggun. Maka labo salah pilihndu ende-enden rohani, tapi si enggo seleksindu. Melala ka nge ende-enden si tanpa dasar teologia. Korban umpamana. Kita tidak mengenal korban. Malah korban pujian. Kita tidak mengenal korban karena Yesus sudah berkorban. Bandu denga ka korban, sia-sia korban Yesus. Andai lanai persembahan si mate, persembahken persembahan si nggeluh. Seleksi ia kata-katana si sue ras teologianta. Kita bukan lagi korban, kita tidak mengenal altar. Kita mimbar. Mengenal altar itu gereja-gereja seperti episkopal. Khotbahnya di pinggir, altarnya di tengah. Contohnya, jadi seleksi harus ada campur tangan teolog juga menyeleksina. Ula umpamana ende-endenta kari si la berteologia. Alah kita heran, alah kita heran nina umpamana. Dibata pe enggo heran, kita gua nari. Ia kata-kata si mendidik ia. Teologianya jangan lari bage. Jadi banci e bas alternatif. E keputusan gerejanta. Maka bas tata gereja pe enggo banna bakuna. Ende-enden enda de, janah banci iputusken runggun. Penanggung jawab ibadah runggun. Jadi, kreativitas bas alternatif e. Tapi ula hilangkenndu kebaktin formil si biasa, sebab orang-orang tuanta e ka kin nikmatina. Lah lit denga ngerindu orang tuanta e kebaktin liturgi si dekah. Kami sekali-sekali pendeta tedeh ate kami nina. Perbahan e mersap man bana. Jadi, gereja kita gereja cair, ya, liquid church, labo solid church. Kita itu dapat, apa ya, beradaptasi, tapi substansinya tidak berubah, teologianya tidak berubah. Ula kita alergi perubahan. Gereja yang solid itu akan mati. Itu Eropa nindu gundari ya. Eropa, bayangkenndu Jerman, denga tulisen bas papan, denga tulisen, nindu kari gereja-gereja Jerman, je denga kitab ende-enden si karangen 1890, 1700, e je bukuna bas bangku-bangku e tamana. Nah, tua-tua nari je lima kalak ah. Menam-menam ndai ke nomor 98. Ya. Gereja, sementara lit kuidah gereja si simpel ia, la melala mega-megana, kekna kekinian, dengan ende-enden si lebih energik, banyak, penuh. Ula kari akapndu lit gereja si kosong kerina. Ada gereja yang penuh di sana. Mataku jine ngidahsa. Tapi gereja-gereja yang mampu beradaptasi. Yesus itu kan dia guru yang fleksibel. Rabbi itu selalu di Bait Suci, tapi Yesus uruk-uruk bana jadi ngana ngajar, perahu jadi ngana khotbah, di jalan dia mengajar. Sabat pun dia ubah jadi penyembuhan di situ. Itu kreatifnya Yesus. Oleh Tuhanta kreatif, kita bel je lalap. Di gereja, Tuhan kita itu kreatif loh. Nindu bas Matius 7, ada satu ayat bagian terakhir. Semua orang takjub mendengar pengajaran Yesus. Mengapa orang takjub? Karena khotbah Yesus relevan. Khotbah Parisi nai, nai je rusur. Jadi, kai, gereja itu harus dinamis. Prinsipna me bage, ya, adaptif, responsif, kreatif, uwe, inovatif. Empat enda me prinsip gereja. Adi ateta gereja GBKP enda terus berkembang. E ia gelah ula kam mbiar kebiaren si la lit dasarna. Tepuk umpamana bagi kam jenda, enggo kam ertepuk mege. Melala denga runggun mbiar. Kita ma tepuk e soal tradisi nge. Bas tata gereja pe lit aturen ertepuk. Kali aturen ertepuk bas gereja. Pustaka melala ertepuk, ertepuklah, ersuraklah nina. Soal tradisi perban gerejanta Eropah nari. Kalak Eropah ma gelgel la yakin sor gejek-gejek perban ia kalak berpikir, pengaruhi filsafat, kalak filsafat enda gelah beribawa, ula ka ia ranjak-ranjak. E maka kalak berpikir kam erdalan pe jaim. Maka pendetata si dekah pe udan pe lo ia kiam. Pengaruhi Eropah kerina e. Ula di udan kiam ngaku la kira kak ndulang. Jauh, udan pe dekam kem ia lalap. Itu kan pengaruhi karena dianggap beribawa. Bahwa itu ada yang silent gitu. Nggak apa-apa kalau bisa dinikmati. Tapi kalau itu tidak bisa dinikmati dalam persekutuan dengan Tuhan, kreatiflah kita karena bereken Tuhan man banta otak. Berekenna man banta pikiran untuk dapat meng-create setiap ibadah kita supaya dapat firman Tuhan itu masuk. Soal tepuk e soal tradisi. Soal ku surga tah ku neraka e. Sitik pe soal ne, soal surga neraka sertepuk e. Kan ertepuk kan coba, shh, shh. Ini kita enggo kin tentu badia ya, coba. Jaminen sinik kita badia. Jaminen ne, e maka da kam. Bedaken ia mana substansi, mana yang tidak substansi. Jadi Jesus bukan juru selamat nina, asa mate pe kita pang erperang. Itu dia, itu substansi. Bah, itu Alkitabiah, itu harus, itu reform. Tapi uga engkemassa ibadah gelah menarik, itu kan singnya, tampilannya supaya meresap. Gulen pe da kam, abeh pe manuk bage lalap ban, bosan. Tetap nge ia manuk, tapi sendah rica-rica, pagi ia ka sopken. Ia kira-kira. Jadi isina ula ndigan pe berubah dari segi teologi. Bas alternatif ndai ya. Jadi bas ibadah alternatif. Tapi bas ibadah si pagi-pagi, si rikutken liturgi, ula ka cedai. Ceda ukur orang tuanta si menikmati kasih ya. Tapi adi lit kebutuhan, kebutuhan ya. Memang itu kebutuhan, jangan lagi dianggap keinginan. Apa kebutuhan? Karena ketika dia merasa masuk ke dalam ibadah, firman itu masuk dalam hatinya. Kam adi labo meresapina ibadah, gua nina banci masuk. Pengajaran itu kan bukan dari hanya khotbah. Seluruh rangkaian ibadah itu adalah pengajaran. Seluruh nyanyian itu adalah pengajaran. Maka pilihi ende-enden ndai, si paling penting. Bujur. Kami enggo keri ya, kuakap mena candai. Ya. Bujur. Oke, kita boleh kasih tepuk tangan. Masih ada waktu ya, satu penanya terakhir, silahkan Pak. Oke, karena memang waktu kita cukup terbatas, ya, silahkan. Ini dari nomor 98 yang bertanya nih. Masalah tepuk enda, Pendeta. Kami generasi tua enda memang sekula serasi kal. Apakah ndai tepuk enda si maklumindu dalam ibadah alternatif atau ibadah minggu biasa? Aku da kam, adi bas pra ibadah aku ikut ertepuk. Tapi enggo masuk ibadah, la aku tepuk. Si penunggu sepeduaken, adi banci kin bas ibadah si biasa kita ertepuk, apakah adi lit pujian ku lebe dung ia ertepuk ka kita kerina? Bas aku la sekula. Mereka bukan untuk dipuji dia, mereka untuk Tuhan dia itu. Yang persembahan. Ka banci keri bagenda, lanai pe kis tupuki, lanai kai nggit rende. Da kam, ence masalah lagu-lagu ndai, ndai pernah pengalamenta kenca kam lawes ndai, doa pagi tetap berlangsung. Lagu, "Selamat pagi Bapa, selamat pagi Yesus." Lit pendeta ndai, "Kuga kin maka bagendeken, bagi kai kin ban kena Jesus ena?" Lit ka si megelut jemaat, lanai ka reh doa pagi. Jadi perlu seleksi lagu-lagu ndai kuakap, ya. Enda da kam masalah perbedaan da ka pe. Aku generasi tua, la aku sekula serasi adi ertepuk bas gereja, kecuali bas peribadah. Tapi bas ibadah alternatif di Indonesia, aku setuju. Kita berimprovisasi sebebas-bebasnya tanpa mengurangi arti liturgi si kataken pendeta ndai. Bujur. Oke, langsung dijawab, Pendeta. Oke, terakhir karena memang kami waktu cukup terbatas ya, jadi langsung dijawab, Pendeta. Jadi bujur, kerina adalah proses janah si enggo izinken sedekah enda tentu arah ibadah alternatif ya, untuk banci kita berkreatif. Selama bas ibadah, maka ningku ndai ijaga kebaktin sada si pagi-pagi. Itu dinikmati oleh orang-orang tua kita, ras kerina kita si menikmati ibadah, rikutken kai si enggo iaturken, si e ula padahal be ganggu. Kecuali sada paksa pagi enggo lit keputusenta si mbaru, maka enggo kita, janah bagenda intina, selama lenga terterima perpulungenta si e, la perlu dalanken. Untuk apa kita melakukan sesuatu yang menjadi batu sandungan bagi orang? Ertina lenga teralokenca, si penting uga kita dapat menangkap kebutuhan bagi orang-orang gelah banci bertumbuh. Enda me si tampeng bas alternatif. Jadi payo mempertegas nge sikataken pertuanta, adi lenga teraloken gerejanta, janah lenga lit keputusen si untuk berubah di bas kebaktin si pagi-pagi, ntah kebaktin si tradisi, maka bas alternatif lebe si tampung kerina, gelah i je banci kita berkreativitas rikutken kebutuhen anak-anakta. Kuakap mempertegas si saja, janah ende-enden ndai tetap iseleksi nina ndai, sangat setuju. Ya, akap kami bujur. Terima kasih, kita boleh kasih tepuk tangan dan jawaban tadi juga sekaligus menutup sesi tanya jawab kita. Mohon maaf jemaat sekalian karena memang keterbatasan waktu, tapi nanti pendeta mungkin bisa sembari berdiskusi ya dengan seluruh jemaat yang masih ingin bertanya, dan mudah-mudahan eksposisi tema tadi bisa semakin memperjelas kita. Lagi? Untuk Pendeta Perangin-angin ndai, lit ndai. Iya. Untuk enda kari tampung kami, senina kerina bahan-bahan kari, banci share kami, rikutken ndai kebutuhan perpulungenta. Mbue bujur i bas masukenndu. Baik, dan semoga supaya kita semakin bisa mengejawantahkan tema di tahun 2025 ini, dewasa di dalam menerima perbedaan. Kita boleh kasih tepuk tangan sekali lagi. Terima kasih Pendeta, dan demikian kami kembalikan ke MC.